тонуш болган нақшыларымыздан барлық халқымыз яқтырып аңлаватқан нақшылардың сөзі музыкасы Абылхат Исламовның төбендегі сыйғындың мо деген нақшыны сілер үшін соғып атқамақшымын. Мәрхәмәт. Әмса қарындаштарымыз отырушқа рұқсат жоқ, бір майдан ұсынларға түспеген болсаңдар. Мәрхәмәт. Тұрдыдаған чоңларымыз бір майдан ұсын ойнамалар. Слойна пеген, азиз қариндаштарымызға көп-көп рахмет. Ассаламу алейкум. Рахмет. Алқышларыңызға үзілмесе, омақ чырайлы қариндаштарымыз, рахмет. Көп-көп рахмет. Рахмет, рахмет. Үземнің акам, рахмет.